Alhamdulillahi rabbil alamin. Donc on a ta hake kakmuma gwengi nandre nyible jendone sabli ma chenga na mono sabli odo modini kana bono zuka de bola pala pa do bono. Donc kakmbo an yalzamaha bita alimin islam wa adabihi. Donc anana jige ana anduma be gwenche tila me bema ana labazayila alokene anyana moy bara gan yelane donc moy nana gam da ko blile nane anje blile fa jida ko ilan wan ya khuzaha bi zalika al akhzan nana jije ambe kun aba sebele aba yaka nyinde ko mbe li sebele fayamna ha antu safira aw tatabaraji nana yana lekendo aba do yako ado yako buitere jipano yare fransa da jitere penjin ko wala ma tepere no pene ko wala ma tezen pen ko te fa jini marino gwimna na tindo te frable jini na tindo man ta kini awata tabaraji wala ma aba jila do bare ambo kile dongolo ko donc dongolo ma yilere anda bo e je yirma ko no minima ko amore pen ambore abaje yikambare vagabo ma je yim awajen war mare babu majen ujen wemme donc je kabu kile mare shemi yekile walma me fati je bi kile yekile nan yekile ko donc nan lu mo ndum nan shemi woma nan be woma be la choma ona dole donc nan de ki be fa yilima nan be sekaba na je tolo womene yegile yilere donc frako wa yahulu bainaha wa baina ihtilat bi ghairi maharimaha min al rijal anana jigedo ana lekini abatago ga sima simblenge aben loken jugri na firima ke na igwa bindira ngo jere makare melo kanye be ko simki ke bindira kimare mba fi dam valu ke mako jore be loken jugri na firi ani bulole même jere ni kikwe la ma be nanen jen ko more lo nanen ki simbi bin sindere hiye gwende ni doga ko no nan de kembe fa jidima alors kama alayhi an yufra laha sanatan kafiyatan aw riayatin wafiyatan voilà donc dina na jedon bare ana lele voilà lele bonle en kuloma ta ko bonle jona ko se bono wen tile be han te fan tile gwima wala yasma'u la yasma'u laha an tafsada fi halaq al awdin nana zaka bado ana agile an tafsir fi halaq donc ana nana zaka ba ana on gantolon ko on gantolon nan gwa gantolon jila wen ko nyando nan jila do ana bala moy ba ganche mako voilà donc te kafri ba ganche moy ba ganjile non il halke awdin donc da ba jemu nke nan jila abe nke gantol jene anta bala ba jema ko be nan be jaka ko voilà wala yafsahu laha majal an tasfaqa ani amwamillah nan jila do ana bala fa ko amana do ana bala laba infima ko aba sharetu ma shabike jen ko abe be jendre ba nan je be jaka ko don an tafsira ani amillah rasulihi don nyando ko nabiyam do ni perhin banye sunna ki ba man nabiya pa shayin ble jene akada bali binni da ma shible jene kada ta bali binni manan yoy be ko be jaka ko alekini ambe lejira aballa ba ko awta ko jura majila an ci kafri ba jen ko donc le ci le ko kambulle do falda no ba jaylan donc ci ma jini lere mo lu kanye manangila ki to ri jen ko jore makare na lekenda la bon abata we kun shinye da jen ko ma te moy karmo we te ni to ri jen moy karmo shintambi moy bine ka so mo man ko man moy ba yin jen ka so mo ne ko man we kuni ma mi mi jen ba jila tabi no ta addo ko wa kama ayere yekoto wa kama bare mi moy karmo ko kimbare mi jakara do yore ni o parce que suntan jamais sinon la bajaka me ba shelu yone ko voilà c'est karambe donc nan be jakaba tibin kima jen ko donc tata kabo ni tolo ni ma ya we duni ni ye ko non be jakaba ko bi faji no donc gamle je abon ko do nan na jen ko donc mo nan na jen ko donc mo nan do nam do kila bin kin da jen ko may
donc arijalu qawmuna ala nisa donc lo nandre gwil nandre ngono lo mai lo nyene donc lo gan du ko fajili wala cheda ko fajili abala fajili mbe gwil nan ngono fane na dresse an sablima apata le ni tolma ba fama ba papli ko bakawli alayhi salam ina fo nabiya do ngempe nabiya mempe la bashende la bara ni bon ko na albarkan jisela bon bel nabiya jampe wa rajulun ra'in fi akhlihi wa man mo e goni bare am ngona kuma buntungli to ko cewlije aba to ko bini ken abdon mamene wa mo wa mas'ulun an ra'iyatihi don mena gwin la ka gwima hono ba aba to ni donc aba to blen kili ken to kuma kare to dam lonale to dana aka kilo prinya bare kilo shiniye kilo dunya bare nana jige aka bon lekin nan le ma esken fane bila na fatna la mani faji na bilin kuna jira pa na dina tabina pa na ma eske jige wara jira kola eske jige wara jige mbare kusuma kola la be faji lima lemana nan la man bokla ona ngana teni do kata boro don andan ten frable antene frable bu bona ngambi na bu question na ka bon nana njila o shetan ko nana njila fuko teni gile nya ko donc to ki olimbe fa jendre donc jura me akan da pa wulen akan da pa wulen nana jige ande ma eske me fa ba kan munum pele ko pele ko ma mu asene ande ma abe pi buja bongo mu nda la ma la wa da ko basma do akala bo pa do mbare sibila to ni ko man kiete abe jire bokane ko do na la ka ba eske to ni ma eden fa ne bi kenya na la ka fa jini eske fa ne bi eske ba kan eske mani ki ne kenya donc be fa jili no donc to ko ki yewli mbare ni gam sarmi to ko yewli donc to ko kata mbole ki juka ushuta mda ke fa jili ma mbe weno dena kan yara inama donc yon pe do mbare la paran gwensa en zango to ko kiewlima ma gwen kono to ko kiewlin denne donc la na la kwa la papli aba to ko mene donc yon pe mbe gwen yib jamare le kam li ki ma jini bare mbe ken lonne machine na fode la na la ba jenye la ba jie bon la na ki la ba bon la malo est-ce que aba kana bon la est-ce que an la ba yin bon la est-ce que aba la ko est-ce que aba junu ni ba gan jen kola et to ro jen kola est-ce que voilà ke fa jili la la campagne la papli est-ce que me va manjiye mala la ko bono donc yo le pedo la ga jiko ni na pe ma ai ma jigen bi mar man pe ba na me ken ba non ben le ko la pe ya man pe mbe ka pe bon le no pe nya fa bon fo ni nyanda ko ila fase akata bala la kala mo ko donc be jie chat da tidre la ba je ina la ina la bika la ya fulu mata walu la baje ye bore min jen ko la baje ba jen il y a jen esmure ban ko il fa jen gila am tinte to mbe ka pen ma fa pe gili ba ta ko bono on la baje wi cheme nda la bazela ni na le nika hono abe ta balambari ai be ba chen ngone be tane mbe ti ban do ko donc la fama meme donc be na pe mono ma dun ci to ko nten don la fama mbe dun kitin fo bi ko du tene pas la fin kite mum ko donc fa jiri bi donc mbe jike kan jike da mbe man jike kana jike ko da di manan jike ko donc da ke an kene donc win mare nana jike an lava sima on tien on volone on da ma to ko kieu jina la to ko da ko le jam donc tene kanyara tene an kana ka ko ne ka jini wa ka yere bene ka yere ful fa ka jiri mare wolene to ko na la kamba donc mbere ko lo menje ni menje alam fa jini donc nan jije den kan tali ni tol mala ni tol le kal li anda ba jedo kala papli la kamba donc la ye ni jeno do chamare ha ke c'est sir mo jene wajen ke non ka kumba jene donc wana be kable kene me wata sir mo do